Aquí hay un mirador, mirador de los Palmarejos. Sí, la verdad es que es una pena, ¿eh? El espacio, sí. Claro, y ese es un espacio ahí, y después para el otro lado se ve que hay otro. ¿Habéis visto la película de... Muy dura, una parte muy dura, que tocó Muy hermoso, ¿eh? Un paisaje el área que no sabes cómo hacer para que sea tan lindo. Las nubes, una espectacular, ¿verdad? sale un mirador, la casa es